Mine, biziń Qarabuǵa ultanı, Qarabuǵa awılı burınnan da bir úlken palwanlar elatı, shabandozlar elatı bolǵan. Bul elatta úlken tulǵa shabandozlar, úlken tulǵa at seyisleri ótken. Bizlerdiń bala gezimizden baslap esaplaytın bolsaq, júdá bir at sportına o waqıtta da itibar berilgen waqıt edi. Ata-babamız attı kólik retinde paydalanǵan bolsa, sońǵı waqıtta bunı at sportı payda bolıp, ılaq, kókpar oyını, kókpar, bul tiykarı kókpar dep atılǵannan, sol ata-babamız sonı kókpar shawıp, jolǵa at jiberip, qız uzatıwda, basqa bir Nawrız bayramları hám soǵan úlken seyillerde atlardı jollarǵa qosıp, ózlerinshe aylawlarǵa jiberip, úlken bir joqarı mártebeli sport jarısların ótkergen. Ata, yaqshı onda. Men sol Qarabuǵa eliniń Qazayaqlı awılında tuwılıp óstim. Usı jerde oynap, kúlip, atlarǵa minip, áytewir, qızıǵıp júrgen waqıtlarımızda bul Eshmurat atamızdıń bizge degen, atqa degen nesin bárin, sır-sanaatların bárin bizge úyretti. Sebebi bul atamız barlıq waqıtları bizlerge toylarǵa barǵanımızda bul kisiniń pátiyasın alıp, atqa, záńgige ayaq basıp, at shabar edik. Bul kisiniń bizlerge bergen aqılı, sır-sanaatları, oyınlardıń barlıǵın sol birme-bir qay jerde qátelessek, sol jerlerdi úyretip, balam, mınanday jerde mınanday qılasań, mınanda mınaday qılasań dep barlıq aqılların berip júretin kisi edi. Bul atamızsız hesh waqıtları toy, awıldıń toyları bolmas edi. Bul atamızdıń nesi menen, bári oylasıǵı menen, sol atamızdıń kórsetpesi menen bolatın edi bul. Bizler hám sol atamızdıń bizge bergen sabaqların bárin alıp, toy-merekege shıǵıp, pátiyasın alıp, hár bir ne toyda sóytip júrer edik. Mine, Eshmurat aǵa Hámitov aǵamız, bul házirgi, mine, Dosnazarov elatında, Qazayaqlı, Qaramoyın elatında jasadı. Bul adam júdá isker, shaqqan, shabandoz adam boldı. Men bul adam menen bir 20-30 jıl aralıǵında birge júrdim bul adam. Birge toy toyladıq, birge at shaptıq. Eshmurat aǵa kolxozdıń, sovxozdıń jumısında, sovxoz payıtlarında brigadir bolıp isledi bul nede. Jumısları hám shaqqan, ózi hám shaqqan sonday adam boldı. Endi bul Eshmurat aǵamız haqqında ayta bersek, júdá áńgime kóp. Eshmurat aǵa shabandozlıqqa kishkenesinen qumar boldım dep aytatın edi ózi. Endi sol waqıtlardaǵı ertedegi gúrriń áńgimelerdi hám Eshmurat aǵa bizlerge ózi gúrriń qılıp bergen jerleri bar. Máselen, mine, atalarınan esitken 17-jıllardaǵı mına qubla tárepimizde ótken Shınıqul baydıń toyların aytıp otıratın edi. Ondaǵı shabılǵan atlar, ondaǵı gúresken palwanlar, onda xızmet qılǵan adamlar, máselen, sol Shınıqul baydıń toylarında Arzımbet qazı, Barlıqbay bolıs, Xan maqsım, Bular so toyǵa xızmet qılǵan. Ernazar shoyınshınıń eń keyingi 57 jasındaǵı eń keyingi gúresi sol Shınıqulbaydıń toyında bolıp ótken eken. Eshmurat aǵa sonday keń peyil, jası úlken, gúrrińshil adam edi. Kóp gúrrińlerin bizler toyda birge otırıp tıńladıq. Endi bul balaları, aqlıqları Eshmurat aǵamızdıń bıyıl 100 jasqa toladı eken. Sonı eske alıp, aǵamızdı bir esleymiz degen úmitte usı nárselerdi baslap atırıptı. Bularǵa kóp-kóp raxmet aytamız. Bul aǵamızdı hámme de, barlıq shabandozlar, endi bul Eshmurat aǵadan shıqqan shabandozlar hám elatımızda ele at shawıp kiyatırıptı. Olardıń shákirtleri at shawıp ketti házir. Máselen, Baltabay, Qádirbek, Aral, Azat, mine, soǵan usaǵan shabandozlarımız bul Eshmurat aǵamızdıń at boyınsha tárbiyasın alǵan balalar. Endi shákirtten hám shákirtler shıǵıp atırıptı waqıttıń ótiwi menen. Eshmurat aǵanı, Quda qálese, júdá esleymiz. Ruwxı shad bolsın deymiz. Balalarına kóp-kóp raxmetler aytamız. Aǵamızdı eslep usı nárselerdi islep atqanına, bul xalqımızdıń yadınan Eshmurat aǵanıń hesh waqıtta kóteriliwi múmkin emes dep oylayman. Balalarına úlken-úlken raxmetler aytaman xalıqtıń atınan. Jumıslarına úlken tabıs, merekeleri yaqshı aman daǵısın.